Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Bağcılar Besi Çiftliği'ndeyiz. İnşallah şöyle Besi Çiftliği'nde bir günde neler yapılır? Onları sizlere aktaracağız. Hayvanlara nasıl bakılıyor? Nelere dikkat edilmesi gerekiyor hayvancılıkta? Bütün incelikler alacağız. Hesabım kolay gelsin. Sağ ol, hoş geldin dayı. Maşallah çiftlik güzel yerinde. Şimdi bu ballelerin üzerine döktüğün ne? Pekmez, şekerin özü, hayvanların özü. Hayvanları yemleme zamanı. Bu hayvanların ırkı ne hesabı? Mandafon. Mandofon. Bunlar damızlık mı? Damızlık bunlar, sütlü, iyi, kaliteli. Bu hayvancılıkla alakalı çok yakınanlar var. Böyle hayvancılıktan zarar ediyoruz diyenler var. Hayvancılıktan yakınanlar tembel adamlar. Çalışkan adamı hayvancılık çok iyi bir iş. Yapabilene, çalışana. Daha ne diyeyim? Devlet desteğini verir, süt desteğini verir, besi desteğini verir. Devlet daha ne yapacak bu millete? Evet. Cekette mi giydiriyor? Yeter ki üretin. Üretin, dağıtın. Memlekette herkes sebeplensin. Değerli izleyicilerimiz, hayvanların yiyeceği balleler buraya istif ediliyor. Hayvanlara ne kadar balle yetiyor bir sezonda? 3000 yeter. 3000 balle. Evet. Kaç hayvana? 50 kadar var. 50 kadar hayvana, evet. Şimdi bak, bu yaklaşık 20-25 kilo gelir bu balleler. 25 kilo. Açık besi. Değerli arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi köyün dışında açık havada hem hayvanların temiz hava almasını sağlıyor. Kaç yıldır yapıyorsun bu mesleği? 6. Daha yeni mi başlamışsın? Evet. Peki önceden başlamamakla pişmanlık var mı? Tabii daha yaşımız gencik olsa daha iyi olurmuş. Evet. Ocağı işinde başlamış. İş bizden bitmiş. Biz işe başlamışız. Maşallah gene iyisin. Evet, hayvanların içeceği su hemen buradan yalağa doluyor. Su artijenden mi çıkıyor? Artijenden. Çiftliğimizin dış kısımları buralar. Tabii ki hayvanların yiyecekleri ziraat olmadan olmaz. Burada ne varmış bakalım. Şöyle hayvanlar buradan. Bancar küspesi mi bu? Bu kısımda süt inekleri var değerli izleyicilerimiz. Maşallah şöyle. Şu an sağım yapılıyor. Burada bir balle toplama aparatı var. Şu gördüğümüz kasaya yerdeki balleleri bu aparatta toplanıyor. Değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi çiftlikte sadece hayvanlara bakılmıyor. Burada İsa abim çilekte yetiştiriyor maşallah. Şöyle araba tekerlerinde. Evet, araba tekerleri. Yani burayı değerlendiriyorum. Hem güzel oluyor hem çileği de olur. İnşallah yemekte nasip olur. İnşallah. Şöyle, 15 gün sonra gel ye. maşallah zaten çiçekteler şu an. Şöyle. Aşağı tarafta malur, ıspanak, maşallah bol.
bölümleri çok. Şu an buzağların olduğu kısma giriyoruz. Evet. Maşallah maşallah. Bunların ırkları ne? Bunlar da Mandafo. Şöyle. Peki şimdi bu işten zevk alıyor mu? alıyor. Zevk olmasan zaten yapmam ben. İsa abi yaş kaç? 73. Maşallah 73 yaşında gençlere örnek oluyorsun öyle mi? Evet. Yani gençlerin önünü açmaya mı çalışıyorsun? Bu yaşta ben çalışıyorum, siz de çalışın. Gençleri pek tembel oluyor bayağı bir. Maşallah. Bu tohumluk mu? Ne oldu? Hepsi birden ayaklandılar. İnek gelecek ya. Doğaya inek gelecek. Evet. Evet hesabı aşılama işi tamam herhalde. Evet, evet. Hayırlı olsun. Sağ olun. Oy! Evet değerli izleyicilerimiz. Çiftlik hayatı böyle meşakkatli bir iş. Evet şimdi Bugün işçilik bitti. işçilik bitti. Her gün böyle devam ediyor. Evet. Bu kısımda şöyle çiftliğin tarlası değerli izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi içinde malur, ıspanak, roka. Aşağı tarafta bizim köy. Değerli izleyicilerimiz, biz de şöyle kısa bir çiftlik hayatını sizlere göstermek istedik. Sağ olsun İsa abimiz de bize bu konuda yardımcı oldu. Çiftlikteki faaliyetleri bize kendisi hem anlattı hem gösterdi. Köye ya her hayattan iyi. Evet. Yapabilene tabii, yapamayana da acır. Evet. Bugün de şöyle çiftlikteki faaliyetleri gösterdik. İnşallah güzel bir video oldu değerli izleyicilerimiz. İsa abimize teşekkür ediyoruz. Kısa da olsa bir çiftlikteki faaliyetleri gördük. Doğal hayat yaşadık diyelim yani köy yerinde. Yapılacak işlerden en iyi işlerden bir tanesi hayvancılıktır veya tarımdır köyde. Evet. Bunu da siz değerlendiriyorsunuz. Üretici olarak tüketiciye ulaştırıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. İşleriniz kolay gelsin. Sağ ol, Rabbim Allah inşallah razı olsun. bereketli eylesin. Amin cümlemiz. Evet değerli izleyicilerimiz hepinize hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı vakitler diliyoruz. Kalın sağlıcakla.